Pas rambun. Untuk ganu. Tinggal awak ayo ganu, awak ayo. Kuda dek. Kuda. Mau? Pak, demak asal dong, Pak. Demak asal. Oh, dek. Kudanya. Gak mau ngadung apa? Maksudnya anak gue jajan. Gak ada jajannya, Pak. Kelas. Bocah lo, Pak. Terakhir. Gun. Oke, ini jalan lebok, Le. Ini jalan lebok. Lebok mata orang. Kerjaan anak-anak. Ini jalan mau enak anu ya. Kak ya jane ngomongin jane. Jane pundi? Seneng rebutane kok ora kok seneng mangane. Seneng rebutane. Pak. Bapak. Lepas, Pak. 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 Pak
Rumah sakit gubedut panen ada ya? Pak, Pak. Transfer, Pak. Kamu sama dia. Tetehnya dicek, Mas. 35. 35. Itu kan itu. Oh, nyeblok. Benen kok nae. Alah, Pak. Eh, disuruh korek Pak mau lo lucu. Bu. Bu, jajannya bu. Bu, lo hebat. Jalan, jalan, jajan. Jalan dek, jalan dek, jalan. Kapan kita lihat dewe? Kita lihat dewe. Bu. Ngebel iki ana pucuk gunung ana. Dompete yo pareng kok. Ada gitu lah dewe.
Lebokan. Lebokno. Lebokno, lebokno nek kono. Thank you.
adol mlakune. Kalau pun mulai tekan loh.